chica de fitness. Y lo que tengo el día de hoy es esta canción que está sonando, Échame la culpa, de Luis Fonsi. Y tengo para eso un grupo maravilloso, que son las chicas del Parque El Palmeral de Valerma. Ya hemos bailado una hora completita de zumba, así que ya estamos sudadas y calentitas para hacer la canción. Así es que voy a poner la música, van a ver que es súper fácil. Y van a ver qué bien estamos bailando. ¿Están listas, todas preparadas? Ahí. Eso. Miércoles y viernes a las 9:30, a las 10:30.